Nyob zoo, kuv yog Dani, kuv saib xyuas kev pab tom hauv paus loj Regional Center, Dasani Town, California. Txog tam sim no koj yuav tsum tau txais phau ntawv qhia txog Individual Planning Program los ntawm koj tus neeg li kev pab cuam. Thaum saib xub thawj, phau ntawv qhia yuav zoo li kev nug cov lus nug ntau heev. Txawm li cas los xij, cov lus nug no tau tsim los pab koj thiab koj pab neeg npaj nug kom nkag siab tob thiab nkag siab txog koj tus kheej cov hom phiaj. Cia koj tus neeg li kev pab cuam txiav txim siab txog kev txhawb nqa kom raug rau koj. Cia peb mus ntsib Sophia, tus ntxhais hluas uas tsis hais lus, thaum nws npaj txhij rau nws lub rooj sib tham IPP nrog nws tsev neeg. Xu Su lub pas dej ntshai. Yog, kuv ntshai, tab sis kuj zoo siab. Kuv ib txwm xav ua ib tug neeg pab cawm txoj sia. Tsis txhob txhawj, thaum kuv npaj chaw tas lawm, rov qab los saib kuv, thiab thaum kuv mus txog tsev, peb twb yeem nyeem lwm tshooj ntawm Cora Santiago. Me nai, kuv tab tom mus hauj lwm. Koj ua hauj lwm hnub no los? Tsis tau, vim hnub no kuv ua hauj lwm. Lub khwb noj mov tau hloov kuv sij hawm ua hauj lwm, kuv puas yuav tsum tau hu mus? Tsis hu, tus hlub. Koj tau hu ob zaug hauv ib as thiv dhau los lawm, thiab hnub no kuv muaj tsev neeg hauj lwm tshiab los ua hauj lwm, kuv yuav tsum nyob ntawd. Leej twg yuav saib xyuas Sophia? Peb yuav saib nws. Txiv, koj paub tias koj muab nws tsa tsis tau ntawm nws lub rooj lawm. Kuv mam nyob tsev. Tsis yog, me ntxhais, ua tsaug, tab sis peb cog lus tias koj ua hauj lwm lub caij ntuj so no, wb yog niam txiv, wb mam li ua kom tau. Tsis ua li cas, tsev neeg tuaj ua ntej. Sophia, koj yuav mus qhov twg? Zoo ib yam li Sophia xav tsiv mus rau Paris thiab xav ua ib tug neeg xwj teeb meem, yog li nws thiaj li zoo siab. Sophia, kuv thov hais lus nrog koj. Hei, koj ua qhov no poob. Sophia, wb yuav tsum tau sib tham. Sophia, tham tsis tau los? Tsis txhob tawv ncauj. Mloog, peb thov txim, peb tab tom sim txiav txim siab koj lub neej rau koj, qhov ntawd tsis yog lawm. Koj muaj koj lub tswv yim xav yog qhov zoo heev. Tej zaum es tsis yog Paris, txawm li cas los xij, peb siv phau ntawv IPP uas Vanessa tuaj kom koj tsim cov tswv yim, txhua tus mam txhawb nqa koj. Koj puas xav sim? Ok, escúchame, ua ke no peb yuav pab Sophia. Thawj lo lus nug, dab tsi yog qhov tseem ceeb rau koj? Qhov tseem ceeb rau koj, txhais tau tias tej yam uas koj tos ntsoov rau. Cora, Xu Su, phau ntawv, tsev neeg, wb ob leeg kuj nyeem nyeem ntawv ib yam. Sophia, hnyav heev. Tsev neeg. Koj xav tias koj ua lub nra hnyav rau tsev neeg los? Tsis yog me nai. Xu Su lub plawv lub pas dej. Tsis txhob txhawj, kuv mam ua hauj lwm rau xyoo tom ntej. Tsis yog, koj tsim nyog pes cawm koj lub neej thiab me ntxhais. Neb ob leeg tsim nyog muaj li ntawd. Nqi lus nug tom ntej yog, yam twg yog yam zoo rau koj, xws li yam uas pab koj noj qab nyob zoo, nyab xeeb thiab txuas nrog koj lub zej zog? Cuag huv, Sophia xav tawm mus ntawm lub tsev no. Au, koj puas xav txog nram lub khw muag ntawd? Tej zaum muaj pab pheej nyeem ntawv los dab tsi uas Sophia koom tau nrog. Kuv mam li sau cia tawm hauv tsev kom tau huab cua huv thiab mus xyuas lub khw muag ntawd thaum hnub so. Sophia, koj hais tias phooj ywg, kev ntsib phooj ywg tshiab puas tseem ceeb rau koj? Muab nws tso cia tso. Ok, tsev neeg yuav noog nqi lus noog tom ntej. Hnub no, Sophia tau kawm qhov tseem ceeb ntawm kev sib txuas lus nws lub siab nyiam tseeb tiag, thiab nws tsev neeg tau kawm paub phau ntawv IPP pab lawv txhawb nqa nws los ntawm kev nug cov lus nug uas tsim nyog. Nws tsis yooj yim rau tib neeg los qhia lawv cov kev xav tau, thiab phau ntawv IPP yog ib txoj hau kev rau cov tsev neeg kom pom qhov tseem ceeb rau lawv, nrog rau qhov zoo rau lawv. Cov ntaub ntawv uas muaj txiaj ntsig no pab tshawb nrhiav ua kom kev npaj no yog ib yam uas yuav haum rau tus neeg tiag tiag thiab kom nrhiav tau kev pab cuam tsim nyog rau lawv. Nco ntsoov tias cov neeg pab npaj rau koj xav ua hauj lwm zoo rau nws tus tswv cuab ua ntej. Tus tswv cuab ntawd yog koj.